king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at magpakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampo bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi, aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kami king lugud, at yatyat me ing kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mu la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu la kabulasan ning kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pangatungaling king sarili da, king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap la sanang malalagwa, ingatan mu la ring lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie, pagkalaman mu la kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagkalasakit mi para king metung at metung. Mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisauli ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita ning Cascia, San Agustin, at patulunan ming Santa Monica. Lukluk tamu pu. Ngeni atyu tana pu king ka-24 ning ordinaryung panaun. Kayabe ding kekatang sariling kapagnasan kaniting misa, iyabe tala naman pu ding makatuking intensyones. Para king kapasalamatan da ri Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris, Rona and Gomez and family, Jose Pepe Hizon, Reynaldo Jimenez, Andres Navarro and family, Gloria Ginto. Para king birthday nang Jill Gozo. Special intention da ri Ditz and Lita David and family, Villamor and Rizalina Tolentino and family. Para king speedy recovery da ri Remedy Mateo, Angel Fajardo, Monica De Leon, at Angelina Lising. Para king kaladua da ri Domingo Senior, Erlinda, Salvador, Remigio, Venancia, Lian Trixie, Bienevido, Elizabeth, Maria Lerma, Jenalyn Freal, Lizelle, Domingo Junior, Lolita, Simeona, Baby, Reynaldo, Patriciano, Bienvenida, Carl Kenneth, Pong Azir, Maria Lerma. Ngeni talakad tamu pu at makiabe king pamuklat a kanta. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Ing Ginu malugud ya't malunusan, panintunan na la at babalik king dignidad ding sablang makasalanan a lalapit kaya. Pakamalan kung kapatad, king umpisa niting Santa Misa, katmuan tala ring kekatang pusu king kapakumbaban. Aduan ta king Ginu ing kapatawaran karing kekatang agawang kasalanan. Ita ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu, kapatad, uli mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu, kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sa king bie alang angga. Manalangin tamu king Ibpang parating malugud at manaya kekatamu ngan. Ginung Dios, mapibabata ming Ibpa. Metung yang tula keka ing patawaran ming sisising palpikasala. Sinakripisyu me man ing Anak mu ban miyaddanan king kapatawaran ampon bie. Ipayabut mu karing pikasalanan mi ing patawaran da kami naman sana, at gawan mu keng parating mamatawad king kabilugan ming pusu karing mikasala kekami. Gawan mu keng balayan a mamatawad at tatanggap kapatawaran king kapamilatan ning kayapan a pepakit mu kekami. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Ngana ning Ginu kang Moises, Mamalagwa ka at kuldas na ka, uling ding kekang kabalen a linwal mu ibat Ehipto, mikasala la at pigtaksilan da ku. Kalalagwa ra ne mang gilutan ing dalan a tildu kung tuntunan da. Ginawa lang metung a biserung baka king gintung nilasu ra. Simban de at deunanan sakripisyu. Sasabian da, king ita kanu ing karelang Dios a milual ibat karin Ehipto. Balu ku nung lu la anti pangasias a buntuk deting taung a deti. Inya, paburen mu ku ngeni, mua ku karela at lipunan ku la. Dapot ika at ding palipi mu, gawan da kayung metung a maragul a bansa. Dapot menigapu ya i Moises king Ginung keyang Dios, ngana, Ginu, bakit mua ka kaniting sarili mung balen a liwal mu ibat king Ehipto, kambe ning maragul mung sikanan at upaya? Ganakan mu la ring talasuyu mung di Abraham, Isaac, at Jacob. Ganakan mu itang masusing pangakung binye mu karela, king pagkalupan mu lang paliping kasing dakal da ring batuin a atyu king banua. At pagkalub mu karing palipi ing sablang gabun a pengaku mung pabandi karela king kapilan pa man. Inya, meyaplak ya ing Ginu, at e na na pepagpa karing memalen ing kasiran a bela nang ipagpa karela. Amanu ning Ginu. Mako ku keti at magbalik kang Ibpa ku. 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 O Dios ko, malunus ka kanaku, uli na ning alang kupas a lugud mu, uli na ning maragul mung pakalulu, wasan mu la ring kasalanan ku, wasan mu ing sabla kung dewakan, at linisan mu sabla kung kasalanan. Mako ku keti at magbalik kang Ibpa ku. Mako ku keti at magbalik kang Ibpa ku. Gawan ming malinis ing pusu ku, O Dios ko. Ibayu me ing pilubluban ku, at katapatan ibie mu kaku. E mu ku tatabi king kekang arapan, e me lalako kaku ing Espiritu mung Banal. O Ginu, saupan mu kung magsalita at idalit ku ing kapurian keka. Ing ain ku, O Dios ku, mamuyang espiritu. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, kapilan man e me tanggian. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo kang Timoteo. Pasalamat ku kang Kristo Jesus a kekatamung Ginu, uling pigkaluban na kung sikanan para king obrang iti, at uling kilala na king karapat-dapat ku inyang pinili na kung talasuyu na. Pinili na ku ban sumuyu keya, lipat ning migsalita kung laban keya. Subali pa kaniti, ligalig ke at lepas tanganan kanitang minuna. Makanyan man, kelunusan na ku ning Dios, uling e ku balu ing daraptan ku kanita, pablasang e ku pa maniwala keya. At ing Ginu pigkalub na kanaku ing maglapo nang pakalulu. Pigkalub na kanaku ing kasalpantayanan at ing lugud a atyu kekatamu, uli na ning pangayagum tamu kang Kristo Jesus. Oyni ing metung a katutuan, sukat dang tanggapan at paniwalan ding sabla. I Kristo Jesus dinatang ya keti king yatu, ban nong iligtas ding makasalanan, at aku ing pekamarok dili karela. Dapot, iti ya kabud ing sangkan nung bakit melunus ing Dios kanaku, ban king milyari kanaku, ipakit nang Kristo Jesus ing keyang kapibabatan at maging pialimbawanan para karing sasalpantaya keya at tanggap bie alang angga. King metung Dios, aring alang angga, alang kamatayan, at e mayayakit, miyabie ing kapurian at ligaya king kapilan pa man. Amen. Amanu ning Ginu. Ing Dios atyu kang Kristo at tinuring neng kakaluguran na ing tau, at pigkatiwala na kekami ing ikalat mi ya ing balitang iti. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Kanitang misan, linapit la kang Jesus ding dakal a talapaningil buis at palpikasala ban makiramdam kaya. Mibubulungan la ring Pariseo at eskriba, ngara, "Ing taung iti makisalamuha ya at makisulu karing makasalanan." Inya sinabi neng Jesus karela iting talimhaga, "O nu mong ing metung kekayu atin yang dinalan a tupa at kabatingan yang metung kareti, nanu ing daptan na? Lakwan na la ring 99 king pastulan at panintunan ne ing mewala anggang e ne akit. At nung akit na ne, masaya neng pusanan karing pago na at iyuli ne. Kaybat kumbira no ngan ding kakaluguran na ampon siping bale. Sabian na karela, 'Matula kung tutu uling ikit ke ing tupa kung mebating. Meko keni, magsaya tamu.' Sasabian ku kekayu, king makanyan mu naman mika maygit a saya karin king banua uli na ning makasalanan a sisisi at painggulut king kayang kasalanan, kesa karing 99 a banal a e kailangan sumisi. O nung ing metung a babaing ating 10 kualtang pilak kebatingan yang metung kareti, nanu ing daptan na? Sindi yang sulu, palisan neng bale, at panintunan neng miyamasamas anggang e ne akit. Nung akit na ne iti, kumbira no ring kayang kakaluguran at kasiping bale. Sabian na karela, 'Matula kung tutu uling ikit ke ing mewala kung kualtang pilak. Meko keni, magsaya tamu.' Sasabian ku kekayu, king makanyan mu namang mika kasayahan karin ring anghel ning Dios uli na ning makasalanan a sisisi't painggulut king keyang kasalanan." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Mayap a yabak pu kekongan. Potang lumual ka king dalan ngeni, miyaliwa lang klaseng saken deng akakit mu. Anu pangasanting, makayamal, anu pangasikan, miyaliwa la design. Nya nung mahilig ka king saken, paglitratan mu la, anu kasanting. Pero yaku pu, personally, mas buri kung akakit detang lumang saken. Detang, ning kaya ausan tamung vintage. Detang lumang model, pero ni-restore da la. E ku balu nung apanalben yu ne keng TV itang restoration. Manintun la lumang saken, potang kai, lupit-lupit la, kalawangan la, mangatagtag. Kaybat samastan da la, pamukpukan da la, paminturan da la, pinturan, potang ayari ding a-restore, ane king kasanting. At potang i-drive do king dalan, mas pagmulan da la, mas lalawen da la kesa karing modelung saken. Atin lang aliwang datang ding vintage. Balu mung balu, dakal no delanan, mahaba at marami nang pinagdaanan sa buhay. Pero nananatili. Pero maganda pa rin. Anya, buri do ring vintage. King ebanghelyo ngeni, ing tema, derening talinhaga o parables, kwentu ning Apung Ginu karing makiramdam kaya tungkul ya karing makasalanan. Nya saktu ya kekatamu ngan, karing makasalanan. Pero atin mapilan kasi kekatamu keni ing mas maragul a pupusanan, mas maragul a gewang pamikasala. At sana lalu ta ngan misopan, lalung-lalu na reng kababayatnan makasalanan. Metung ing lalto masikan a amanu ning Apung Ginu, panintunan na la. Actually, atlu la pu ring kwentu e. The parable of the lost sheep, ing tupang mebating, the parable of the lost coin, ing barya o pilak a mebating, at ing katlu, mig-shortcut tamu, the parable of the lost son, the prodigal son. At nung pitungi-tungi mu retang kwentu, metung ing puntura, panintunan no ning Apung Ginu ding makasalanan. Panintunan na la. Ding mebating, ding makalele, ding limbu, ding mengalawang, ding mengalupit king dalan. Nya ding makasalanan ning kailalang talan ting taung ala king libutad, maglele, ning kairugu, ugse-ugse, makalunus, salasalikut. Kasi mewala ing karelang sintingan, ing karelang legwan, anyang mikasala la. Kalupa nang mumunang pengaring Adan ampo i Eva, sasalikut la, e la bisang pakit, kasi merungisan la, midungisan la king kasalanan. Karanasan ta ngan yan, ale, potang alben yu pu, ustung ginawa kang kasalanan, lalung-lalu na nung mortal sin. Sana ali, ne? Pero potang ginawa kang kasalanan, susura ka. Kakatmu kang stress. Mimanyukle man, e mu na gawa, manimu, mandilu. Nya, ala neng ayus ing kekang bie. Nya potang makalugmuk na ka king pamikasala, ing aus da keka, alang direksyon. Patapon, kuminsan, patapon na lang ang buhay ko kasi wala na akong pag-asa dahil sa mga ginawa kong mga masasamang bagay sa nakalipas. Nanan tala ring makanining kapatad? Nanan tala ring makasalanan? Nang gawan tamu, nang masanting gawan karela? Akakit ku pu, adua mu, adua lang bage ring pwede tang gawan. Ing mumuna, paburen tala. Maganaka tana ustung paburen tana la mu. Ustung mikasala la, ilele tana la mu. E tala lilibutad, paburen tana lang mangalawang keng dalan. Pangilagan tala kasi pota matetanu tamu. Ustung mesugat ta karela. Pikakarine la, iwasan la. Sira na la rin, e mu no ala rin, paburen mu nong mawala, malaso. I-junkyard ta na lang. At nung medyu matindi ka, silaban ta na lang, ba kanita, e la kalat-kalat. Ikutkut ta na lang, bang kanita, e ta la akakit. O yan ing mumunang pwede tang gawan. Paburen ta na lang. Ing kadua, yapin ing mungkahi na ning ebanghelyo ngeni. Ing kadua, larinan la. Remedyuan la. Aganaka king Birhen de los Remedios. Kekatamu pa mung pigmasusyan. Ing Birhen, magdalang remedyo, magdalang pamaglarin. Yang atad nang katutuan a panaral ning ebanghelyu tang ngeni yan. Paralan ning Apung Ginu, ya pin ing pamaglarin. Buri na ning Apung Ginu, isubli na ka leguan, isubli na ka sentingan. Tang nung mewala na, buri na ipalto tala. Nung lalbug na, buri na italakad tala. Nung makarine la, pulisan, linisan tala. O, yan ing panagkat na kekatamu ning ebanghelyo, pamaglarin. Nya, constantly echoed, ulit-ulit king karening kuwentu ning Apung Ginu. Kasaya king banua, ngana, magsaya tamu. Mewala ya, dapot linto ya. Ustung ing mewala, milele, miyugse, mikutkut, apalto me, e mu na ning tula king banua, e mu na ning tula keti sulip. King kasalanan o king kalawang mayakit ing sukat larinan. E mu na nung tula, potang mibalik la itsura. Anggang e yu pu akutang, balu yu pu ulaga reng vintage. Mika Volkswagen ku pu kanita. Ampo pa ining kaluguran kung mangubie pa, ala ya mu naman i Father Marius Roque. I Father Marius Roque, kaluguran ing Volkswagen na. Sabi na, "Pamaldakan mu na ku, e mu ya mu papaldakan ing Volkswagen ku." Nganang mamiru kekami kanita. At tutu pin, pota palang me-restore ya ing metung a Volkswagen, ing alaga na 400,000, 500,000, atin pa kanung 1 million. Nung laluan me, migit ya pa ulaga kesa kareng modelung saken. Tutu ya naman ta keng bie tamu, anggang ing makasalanan, potang apalto me, kinang pasibayu. Potang apalto me, leguan at sentingan, potang mipatawaran ya at mibalik, mitas pa ing kayang ulaga kesa king dati. Mitas pa ing kayang pangatau kesa king dati. At yan ing sangkan, obat tutula ing banua, obat tutula ya ing yatu, karing balang palpikasalang magbalik lub king Dios. Balamu, daramdaman king Apung Ginu, king siwala nang Father Marius, ngana, "Pamaldakan mu na ku at aliwa ing saken ku. Uling ing ulaga da ren migit kesa king akakit." Talakad ta pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ginu, pakiramdaman mu ring sabla ming kapagnasan, at susundu mu kaming lilinisan kaladua, ban apakit mi ing tune ming ulaga. Karing sablang panalangin, ngatang sumabi, patawaran mu kami anting pamamatawad mi karing aliwa. Ulitan taya pu. Ban ing Iglesia ning Dios iyatad ne ing mayap a balita ning pamakikasundu at kapayapan king kabilugan a katawan. Ipanalangin ta king Ginu. Pamamatawad mi karing aliwa. Ban ding talasalpantaya karing anggang iglesiang Kristiana, akatabnu re ing metung at metung king espiritu ning pamikasundu at pamakikaluguran. Ipanalangin ta king Ginu. Patawaran mu kami, anting pamamatawad mi karing aliwa. Ban ding alagad nang Kristo labanan da ing sablang anyu ning dewakan at pamikasala, a e kokondena o misasakwil karing dinapat kareti. Ipanalangin ta king Ginu. Patawaran mu kami, anting pamamatawad mi karing aliwa. Ban ding pari maging mipababatal at mapamakalulung ministru ning sakramentu na ning pamakikasundu. Ipanalangin ta king Ginu. Patawaran mu kami, anting pamamatawad mi karing aliwa. Ban karing komunidad tang Kristiana, ding dayuan at ala nang pag-asang palpikasala, akatabnu re ing mapamakalulung Dios king pamamatawad da ring karelang kapatad. Ipanalangin ta king Ginu. Patawaran mu kami, anting pamamatawad mi karing aliwa. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, ing Anak mu dintang ya ban panintunan la at iligtas ding mebating. Saupan mu kami king kabilugan a pusung tanggap karing mebigu kekami, karing mikasala, at magmasusing miyabe-yabe king tula ning kekang pamamatawad. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kekatang daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. King kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, ing kekatang kasaplalan at pamilun ning Santa Iglesia. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin ning kekang balayan, at tanggapan mu sana dening kekaming ain. Mananu na sanang ing pamanyamba ning balang metung keti, magdala yang kaligtasan karing sabla. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kapamilatan ning keyang pangabait, mibait keng pasibayu. King keyang pamailasa, mikabus ke king kasalanan. Kapamilatan ning pamanyubli nang mebie, mibangun kami king bie alang angga. King pamagbalik na king kekang ligaya, lungub kami naman king kayarian mu karin banua. Uli nita, makiagum kami karing anggang anghel at santo, kabang daralit da ing alang tuknang dang pamamie kapurian keka. Ngaming ngening makiabe kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya. Mipnu ya ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Ika pin ing tune banal Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa deting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan na, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing kayang kakaluguran at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, mangan ko kaniti, uling iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri, at binie ne ing kalis karing kayang kakaluguran at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, minum ko kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, mibubu para kekayu at para karing sabla, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni, gaganakan mi pin, O Ibpa, ing kayang kamatayan at pamanyubling mebie. Daraun mi ya keka iting tinape na ning bie at iting kalis ning kaligtasan. At layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad king arapan mu at sumuyu keka. Mapakumbaba mi naman pagamu-amu king ikami ngan sa a misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal mung Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mu a makalaganap king meto yatu. Miganap ya sana king lugud. Kambe ning pakamalan ming Santo Papa Francisco, malugud ming Obispo Florentino, ding sabla mi pang obispo at sablang pari, ampon ding sablang taung malugud susuyu king kekaming balayan. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a matudtud na king kapanayan ning pamanyubling mebie. Ding ngeni gaganakan mi at lalapit keka king panalangin. Tanggapan mu ngan sana, O Ibpa, king masala mung kakarinan. Pakaluluan mu kami ngan, at gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe nang Maria, ing Virgen, Indu ning Dios, Indu mi ngan. Kambe nang San Jose, ing malugud nang esposo. Kayabe da ring kekang apostol, ampon ding sablang banal, kambe nang Santa Monica, ilang tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka ampon paligayan, king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Lumapit ta ngening mitmung sikanan a lub at lugud king Dios a mapamakalulu karing makasalanan. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian Ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu ke ngan, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang pasibayung Jesucristo a kekaming Talapangabus. Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding agawa ming kasalanan, nune ing kekang pansinan ing malalam ming kasalpantayanan keka. Pamayapan mu ke ngan at tipunan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Kapayapan ning Ginu yang mantabe sa kapilan man kekayu ngan. Karing kapatad tamu, dake taya ing tanda ning kapayapan. Kapatad, ing Ginu tang Jesucristo, ing kekatang Dios, tutula karing palpikasalang magbalik lub kaya. Kapalad da ring mayaus kaniting apunan ning Kordero. E ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, sadsad mu ke ngan, angga king bie alang angga. Amen. the snares of the dark. O Lord, save my life, be my strength. I love the Lord, He's filled with compassion. He turned to me on the day that I called from the snares of the dark. O Lord, save my life, be my strength. Gracious is the Lord and just. Our God is mercy, rest to the weary. Return, my soul, to the Lord our God, who bids tears away. I love the Lord. I love the Lord. He's filled with compassion. He turned to me on the day that I called from the snares of the dark. O Lord, save my life, be my strength. How can I repay the Lord for all the goodness He has shown me? I will raise the cup of salvation and call on His name. I love the Lord. I love the Lord. He's filled with compassion. He turned to me on the day that I called from the snares of the dark. O Lord, save my life. From the snares of the dark, O Lord, save my life, be my strength. Manalangin tamu. Ginung Dios, Ibpa mi, tanggapan mu ing kekaming kapasalamatan, ban ing grasya at lugud a yaluk mu kekami kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, parating maragul kesa karing kekaming pamikasala. King kapasalamatan, king pamamatawad mung pakalulu, asadsad mi ya sanang mitmung tula ing misyun ning pamakikasundu a pigkatiwala mu kekami ngan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Duku kayu pu. Ginu, kaniting Eukaristia, kitmuan mu ring pusu at kaladua mi king tula. Aduan mi pu ngening tutubud mu kami, papanatilian mu iting tulang iti, kambe ning dapat ming lugud, lunus, at lingap king balang metung. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Adaun ta ning Santa Misa, sundu tayang susuyuan ning Dios karing bie tamu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu.